Hainohai mangphili kasui phaikya mia sal thangnani jorao Agurtala amchaio Nondonogoro chini tipra sammukhitung phal chanai rok hainohai torchar khlaijak kha wansa themrang rok bai TMC bodol hnei silchawi borokni je dapot phunugui dadagiri phunugui chini tiprasa amchaini mikhitung phal chanai rok kwbangma jagani borok aro Nondonogoro mikhitung phalnai rok dogan pat rok mikhitung rok joto seskai sbai sugrkhai torchar khlaijak kha chini tipra sarok hingkhe o mangphili no norok srai srai khe nainai di belai no khairokma sisa belai no dukhu nangnani byapar o wansa themrarokni tomung no norok kicha nainai gra di. Tantalang ya joton talang. Joton talang masih yob kepul sana kiri nah hari bom isa di tantalang ha. Dir patah senega senega tantalang mana ko joton marum darok serok terang sama ya. Norok oro srai srai khe nukmano khana Agurtala Nondonogoro chini tipra sarok bwswkkai torchar khlaijak tongkha TMC bodol kunuya abo borok public rok aswk power naharwi o wansani tomung dadagiri phunukmani norok srai srai khe nukman khana nijini jagao se niji khlaijagwi tongo kok thaisa sanani kusuk sanani seb rwjakya chini tipra sarok ni bisingtwi aswksa borok torchar khlainani naiwi khlai tongkha tabuk hingkhe norok nukman khana manui khwnui to joto norui khibijak baikha joto swbaisugui bangkhri phone to khibjakha chini je joto rang rok kochokri hobaikha borok aswkkai khlai tongo chini tipra sarok no kaisa kok sanani borok kotor sanani sujugriya kaisa mungsa asugui manui phal chanani sujugriya aswksa khlai tongkha belai no dukho nangnani byapar belai no wanama sisa hingkhe tei borokni no khai chini tipra sa amchai rogo tebo jaga ridi mungsa jagao phano chini tipra sa amchaio bongni wansa rok no je phal tongmani gram amchai rogo bazar pat rogo phal tongmani borok no bo chini tipra sarok obo haikhe nornani nango chini tipra sarok joto sinani nango tangwi chini tipra sa bodol khai je amchaini je committee khajak rok je tipra sarok jugngwi obo haikhe chini tipra sarokkhe bangchur khlaimaya wansarokni je phalma rok no joto chong nugui tongo gram amchai rogo bazar pat rogo wansa bwswk brung hap ungtongo chini borokrokni bisingtwi chini borokrokni je bazar pat khai borok phal laimani amswksa pat wngwi borokni wngkongwi tongo hingkhe borokni ah jaga khai wansa khaksa tiprasa khaksa je phalai tongmani agini simi je jabot phalai tongmani ah jagao borokni mokol kiyormung bai borokni je nasikna musungjakya borokni chini tipra sarok no kuno jaga phano borok sebrwnani musungjakya wngwi tabuk ek side ke swbaijakya ek side ke sbai seskhe rijakha hingkhe ah jaga no wansuknai di chini tipra sa amchaio bo kuno jaga phano sebta residi satai klaio o jagao belai no dukho nangbai di belai no sisanani wngbai di chini tipra sarok tamni bagwi hingkha chwng bo belai no khlaijakmang tak nijini jaga pojonto se agoli amchai raja khor amchai pojonto se khlaijagwi aswkkai je torchar khlaijak tongkha abo norok joto no srai khe nukman khana hingkha naidi je satai klaio o jagao mungsa jagao sebta rwdi haisi ani kok khai mungsa jaga sebta rwdi jotono je borokni tomung khlaima haino chini borok bo phanragwi jotono powerful khlai nango je borokni je dadagiri powerful phunukmani abo haikhe no khlaina nango chini borok bo hingkhe atui asa borok bo loisariya hap ungtongo bazar amchai rogo phal laimani borokni bisi phal kelang thango hingkhe chini tipra sa khai tamni bagwi sebri borok no chini tipra sa bo sebri angna nangnai hai hingkhe se je borabor wnglaina nangnai hingkhe ah jaga khai borokni khai nai chalak wngmani borokni khai je buddhiman aswksa chini borok rok no phalui koiwi toniru
borok ngai chini borok rok ta koi jak sidi chini borok rok ta ungko jak sidi chini borok rok bo sisanani wngbai sidi tamoni hingke omsuk khlai jak tongoi chini borok rok bo wan sugnani dorkar wngkha hingke tei kisa nai negra di borok ni je mangpili no Bayap song o urpati lemani ingkha Nondonogor auxilium school tai Don Bosco school biskango oro chini tiprasarok haikeba chini bororok অনেক বছর ধরে সবজি হায়গা মিখতং ফালি তংলাইমানি অব তিনি হঠাৎ চা ফাইনাই বরক ও মানি রংনো তিসাই তলাং ফাইকিয়া নর নুগি মানখানা অর পুলিশ রক দङ হাইপানো পুলিশ রংনো কারিব সাবো অর বিসি কক সাই তং নরক নুগি মানখানা হংকে yang saito simino borok dugan rokno borok sabaikya tai tlangkha chini borok rok phalmani phaising simi oboni ganao ta kaisa briefing ganao je dugan rok nukmani je aro set no khake tangjak mani aborok no ngakai borok kintu tini tisalia ang sungkha borok no tamo ayang ke tamo no order maya da ayang ni ke tamo tisa jagya da nei sungmani borok sawa ayang ni ke order kare hinai angobo busungkha borok ki bazar ni permission manjak da tai security manjak da nei borok ni thani kuno jawab karei o jaga belaino tumkhlaijak tai chini mukiteng phalai chini bukhukjuk songrok oro belai ke bkhao dukhu nangjak tai mukti klailajak norogoro nukman khana chini khoroksa takhuk bo srai kai bini video footage norok nukman khana tamu saka belai no bo dadak sitak ajaga tongui video footage mankha swnamka hingke norogoro khnai man khana kunu permission borong na engkai sabai jagya je tiprasa ni bukhak digi khai sabai jago bonga engkai permission krei tiprasa ni digi khai permission tongo bahai ke abo hai ingmankha abono belaino bonama sisa orono sijago wansa tipra orono sijago wansa tipra engkai sungbo abo haikeino sung borokno phalani sebruya joto kono mungsapano jaga asuk thaifan seria abo haike sung khlaina nangnai ati asa sungbo tai khai chinibo tipra sarungnibo tai sadin inglak abo hai khlaya sa jobti hingke sung borok se khlayo hingkai sung tebo khlaina dorkar borokno khai chini tipra sa chup khai phali toniru sui he koi borok chini tipra sarungni aja khai asuknani khamlai mangkhai bising tebo goti supara asuknani abo hai nayu chesta khlayo tebo aramo thangnani chesta khlayo ekbar jagari kha hingkai borokno khai chini tipra sarok nornani khomota krui tangai abo hai ngnane chini tipra sarok bo nordi jotto amsayono phalnani septar di joto tipra samsayono nordi absuksa torchar khlaijagoi asuksa bangchur khlaijagoi dukho nangnani sichanani tei bujinani wngbaidi joto tipra sa khagnarok hingkai naidi sungora nugo one side jing thaka borok ojagao hingkai joto amsayo se je jagao habui abo haike phalai tonga hingkai chini borok bo kunu jaga phano manui berna phano septar di abo hai khlaina nango phalnani borok ni khai tini phalija khoksa khongni je sanamano absuk sebna rei chini tipra sarokno tin tipra sarkai abo sia chini tipra sa amsayo bo je jaga bazar pat kabang ma tongo a jaga mungsa septari bachiri absukai chini tipra sargo jit nangani ingbachidi nge taisa naini gere buku sung tam saka bisi besek dono korom mukiteng falka bisi besek koi bosor jorote 15 বছর no মানে মানে তিনটা পুইলা দুইবার খা আবহাই খালাইয়া দাও আগে দুইবার আগে পয়সা খালাই কা দাও আবহাই খালাইয়া তিনিলে যতন চিনি মানে তালা কাহাম চিনি তাও মাতং যে ওমাই খাইমানি মানে নরনো রাংখল হই যাখাই দেওয়ার মা হই যাখাই কাইপেং হই যাখাই না তিপ্রাসা হই যাখাই tiprasa ni khai দিল্লি বরং খালাই ট্রাইবেল ni বাগাইছি চিনি মুখাং বং দ সলিয়া আবন যে খাইজনাবলে ই আং সাকা দাও সার আবহাই তা খালাই দি দাও আং বো কিসা মানে বাংমানি বাগাই কিসা দানাই মালো আবহাই তা খালাই দি রাখ খালাই দি সাখাও মানে ya ba chini tirpal kaham te talang alu kopi joto na pias boto
borong Fadi tak kiri fadi. borong tam ni bagai hai sai mia hotat ti phai se pungot sai kala phado tir pasi mi rosa de kento ba asuman ta kon ni sau borong tir pasi mi rosa de ni sau ka tir pasi do rosa li apong ko khana li ta ngai bong mu ku ting telang ba tir pa do tan di dadi abu to sumani beli asuman ni do bong ko khana li ya ta mang khaba sing saya possible na tam ni bagai borong mu ku ting telang mai ru telang da telang borong sana bagai de Tu anak kenapa bro? je maman telang wa sai na Bro ni. jeng mana ni Mandanya nengkai. Nengkai. Krisindra. Krisindra nya. borong joto ni ko borong no kharma sia dai ko morong no i morong kharma Tawana di do. Tawana di. Dia bo korang ti sai mana? Seng. Bobagrani dol. Bobagra bai chongjak borok ro. Seng korang ti sana 100%. And je borok no tini je bunani chesta khainai. Je nong sikri sokol khainai. Kanani bising seng FL lot khai tong. Don't worry. masa pura ke tong nai Video tongo, video clip tongo. Seng apa nu seng video tu nya seng borok ini. sati ro hai ke rong hai ke roin pai la ke te ma lia gari de mai gari ma se pura puti kha awan sa i ko no wan sa bunani Nono bunana ya. bunani efes khadin sa Acha. aga bobo soli mai Tam mai mai na tam mai. Dole di bakal ta phai di han mani si do mai ru da bai ang bo Tam mai rum. uko tamani mai ro Buria pung ni mai rum. ong ja khet to ni mai ru u jana terai ni long bara tong bele abo ni banta tung mani si tarangka e bosta gre bising hap ka kaisa kai dai kaisa My dear kai people, maka Genok nukman khana sini tipra je mikhitung phalai rong sini sar suros de borma tamo khai phandi phaika tamo kok saka norok khrai srai ke khnai man khana abo haigai no sini bororok jera MLA semle jara tongnai rok tipra sani bising tei jotto abo haikai phand na nangnai yapti sana nangnai shokti rna nangnai gaise sini bororok bo taisa phan manai borom ganang rok abo haikai phandi angkai sini bororok shokti mania je mukhitung phalchanai hindi je kono phalchanai hindi naidi orosung mairung rok tlang thamai kya da khonoi je phalmarok mani khonoi joto talangui borok chana bagai dia talang hnoi je saikhnarika joto সম্পূর্ণ বিনাশ ke klang thamai kya je borokni je wan sarok phaiei hangkai chini borok bo amti hegeno sung borokni uporo action nahajaknai affair khlaijaknai hinibo chini sar suro saikhnarika belai kaham kok ধন্যবাদ sat surosno obahake phanni mani bagai tibra sani bisingtei soktiri mani bagai hingkai jengte sathai galai ajagao jengbo belaino khasi sana nangnai jeng mungsa borok bai kisa sajama bai jeng borokno sidina ko ge jagarna ko ge jotto jaga bondo khlai ribai sidi je obahai je phal mani bisingtei borok si phalia hangkai jengbo palta jawab nahna nangnai borok si asuk thaijagari hangkai jengbo ajaga jit nangna nangnai borok si je jagao samung sagam mokol kiar jak tong hangkai jengbo borokno jotto jaga khlaimia phono jeng je gram amchai rago je phalma jaga jeng borokno dongso khlai nangnai haisi sitardi ekothai sitardi asuk thaitardi ekothai gari oi mal to hangkai bek khlai rohdi srai ke ingese palta jawab bungnai ingke ang bisi kok sana thanglia belaino dukho belaino nangjak mani bagai obo haike diprasa khaganang rongni bagai belaino dukho nangjakha o je video footage no nugui Nondonogor ni je Agartala Nondonogor ni footage no nugui ingke Bobagrani je tui sar suro saikhnarika action illegal na hajaknai thik no tongo sarnono hambai marika obahai sung phanni na nangnai ingke ang bisi kok sana thanglia obahai je mangpli rong nukhai jottono dukho nangdi jottono sijabaidi ingkese sung chini borok ni bisingtei tamo khlaijak tongkha tamo hinjak tongkha tamo sokjak tongkha abo jotto sina nangnai haisi jeng absuksa khlaiya jortikhei tai inglakha haisi ingke ang abono satai galaio je borok muni surok mo je wansarok abo haike chini borokno khlai tongmani no palta jawab nahna nangnai haisi ingke ang bisi kok salia hambai jotono no ani kok orono muthakjak sinai